kulitnya. Hari ini kita mau makan nasi padang lagi, nasi padang langganan. Nasi padang ini lauk, ini harganya cuman 12.000. Kita lihat tuh, lihat ya, lauknya ayam segede ini tuh, setelapak tangan. Lalapannya ada sawi, mantap, dan terong. Sebelum makan, seperti biasa kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Amin ya rabbal alamin. Kita minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lauknya ayam. Kita cicip dulu ayamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Udah. Timun. Wah. Sawi. Sambalnya tuh. Benar-benar murah banget. Ayam segede ini 12.000. Kulitnya. Renyah banget.
Crispy. Masya Allah. Alhamdulillah. Mantap.